Hoy ando muy feliz. Hola, contar, bienvenidos de Parque Latone. Otra vez empezamos este vlog en el carrito. Aquí andamos porque andamos de paseíto ya. Estamos a 11 de mayo y adivinen que a Pierre le dieron unos días. Aquí está Pierre. Solamente un par de días. Aquí anda Pierre. Y pues decidimos salir ayer que fue Día de las Madres y que pues no celebramos, pues a dar la vueltita y vamos a ver a quién. A mis suegris. Bueno, pues salimos aquí vamos a ir a visitar a mi suegra porque pues ahora le tocó, quiso ir a ver a su mamá porque el año pasado estuvimos con mi mamá, yo estuve con mi mamá y pues él no le tocó, ahora pidió estos días de descanso y pues decimos que vamos a ir a visitar a su mami. Suegrita, si ve esto ya le voy a caer por ahí. Pues yo le di su regalo a mi mami. Aquí les voy a dejar el clip de cuando le di su regalito. Y pues yo también recibí un regalito hoy en la mañana. Porque aquí Pierre pues estuvo ocupado ayer y pues apenas hoy recibí regalito, que yo había recibido otros en días pasados y tengo otro regalo que me dio Pierre, así que yo estoy muy feliz por todo lo que me da. Gracias, amor. Va concentrado, no lo molestemos. Y pues espero que todas las mamis hayan pasado un feliz 10 de mayo con su familia, con sus hijos, que les hayan dado algún detallito, que hayan comido algún pastelito, una comidita. Recordemos que no todas las mamás pudieron estar con sus hijos este año, han pasado muchas catástrofes, pues muchos que perdieron a sus mamás, pero si tienes a tu mamá, pues valórela y cuando puedan visítela y pues siempre acompañen a su mamá y gócenla ahora que está viva y que está a su lado. Pues espero que hayan tenido un feliz 10 de mayo. Tu regalo del Día de las Madres. Día de las Madres. Pero como dice, feliz Día de las Madres. Ah, feliz Día de las Madres. El Día de la Mamá. Mira, papi. Mira qué son. ¡Guau! ¡Qué ricos! Ay, no me los voy a querer comer. Día de la Mamá. Bicho. Mami, mira. Pero no me veo. Mira, Tina. Están muy bonitos, muy ricos, pero no me los voy a querer comer. Pierre me estuvo regalando en la mañana este detallito y pues me gustó mucho. Gracias, amor, por tus detalles. De Guajuapan de León, Oaxaca, que para nosotros a donde nosotros vivimos está un poquito retirado, está como a 2 horas más o menos, no está tan lejos, pero pues queda aquí por los rumbos y pues nos echamos este viajecito tantito para despejarnos, para pasarla un rato al aire libre y visitar un poquito aquí a la familia, ya que pues como recordamos el año pasado no se pudo salir y estos años no estamos perdiéndonos de andar haciendo un poquito más cositas, de visitar a nuestras familias. Y Pierre pues quiere ver a su mamá, ahí lo vamos a dejar con su mamá. Y pues vamos a pasarla bien, a ver cómo nos va en estos días por aquí. Yo les voy a seguir vlogueando, ya saben, un poquito de todo lo que vamos haciendo. Miren cómo se ve el panorama desértico por acá. Es muy asoleado. Hoy en la noche se vino un aguacero, pero aguacero con ganas de esas tormentas eléctricas, digo yo. Bueno, no era de noche, ya eran como las 6 de la mañana más o menos que nos despertamos y estaba
estaba lloviendo feo y hoy amaneció todo más húmedo, pero aún así ya está haciendo bastante calorcito. Pero es rico salir a pasear así, también hay buen clima, ¿verdad? No hace ni calor ni frío, pero está rico. Viene el chiquitín. Y pues vamos a despejarnos, a ver cómo nos va por estos lados. Yo les voy a presumir aquí mis papos nuevos. No puedo. Se la rifó mi Pierre, me regaló estos tenis tan chulos. Ya me lo quité. Me regaló estos Pumas, díganme ustedes si no están hermosos. Este me lo regaló un poquito antes del 10 de mayo, según yo. Están muy bellos. Gracias, amor, por el regalo. No me puedo quejar con Pierre. Es un buen esposito. Y no porque me regale cositas, porque de por sí lo es. Me aguanta mis caprichos, mis enojos. Cuando tengo problemas y me saco de quicio, pues él me controla. Es como mi estate quieto ahí. Estate quieta ya. Por eso es un buen esposito, no por alguna otra cosa que me proporcione. Se está poniendo al par de todo lo que yo le regalé en nuestro noviazgo. Ay. Este pingüino es el que Giancarlos usa para todos los viajes que ha hecho desde bebé. Es su almohadita. A Chazumba. Este pueblito se llama Chazumba, Santiago Chazumba. Donde está Rancho Los Torres. Donde está Rancho Los Torres, que muy pronto ya mero, ahora sí, segurito vamos a volver ya. Muy pronto les traigo el vlogcito de ese lugar. A visitar a nuestro amigo Parrita. Por acá tiene un localito, a ver si ahorita lo vemos que está, lo saludamos tantito. Ahí está su local, pero está cerrado. Pues ni modos. Luego le iremos a ver a su rancho. Son los pitahayos. Siempre que nosotros venimos por acá les tenemos que enseñar dónde es Rancho Los Torres. Es aquí, miren. Ranchito Los Torres. Está muy fresco. Y aquí es Rancho Los Torres. Pero otra vez está cerrado. Ya vamos llegando a la calurosa ciudad de Huajuapan. Ya pasamos el lugar donde está el ranchito, donde vivíamos nosotros al principio. Está haciendo bastante calorcito, que tal vez algo se convierta en lluvia, no lo sabemos. Pavorreando. Llegamos a Huajuapan, la ciudad del sol. La tierra del sol, suspiro por verte. Tierra del sol, suspiro por verte. Canta que tú naciste aquí. Al verme tan lejos. Ya no me la sé. Huajuapan, señor. Tierra del sol. Ahí está Grecia. Pero casi aquí. Casi. A su bebé.
Dice tu mamá que cómo aguantaron las rosas. Sí. Te digo que las rosas son muy delicadas. Siéntense bien, pues. Ponían mi amor. sus rosas en su Arrímate para que vasito. tu primo se siente. Que ya estaban muy feas. Gracias, mi amor. Y ya llegamos hace ratito con la familia, pero ahora venimos a dar una vueltecita. ¿Ven? Aquí al parquecito del Bicentenario. ¿Se llama, verdad, Pierre? Sí. Pierre. Mira la biblioteca de Guajopan. Está cerrada. Vámonos para acá. Tapiés. Doña Sofi. Un horario de lunes a viernes de 8 a 4. Entonces, ese es lugarcito. Como ya no. Ve con tu mamá. Invítale. Aquí están los juegos. Ah, ven, salúdame. Allá están los cerritos. Se ven bien bonitos los cerros. O ya como que quiere llover otra vez. Y el que no se quiere subir. Se ve bien bonito el cerro. Saludos. Ven, papi. Uy. Ya Pierre, ya te traje con tu mamá. Ven, yo te agarro. Ayúdalo, ven. Ya está el parquecito de fútbol. Está Pierre jugando con Giancarlos y su prima. Este es un árbol de eucalipto. En medio está una cruz. Ahí es. Ese puntito blanco es una cruz. Y la gente de Oaxaca allá suben como deporte, igual que allí con el parque. Ahí va mi bisnieta. Mejor tu nieta, porque no tenga yo nietos. Allá anda tristeando Belén. Belén, salúdame. Si quieres. Acá estamos en los jueguitos. Aquí está. Doña Sofía, ya llegué. ¿Me extrañó? Pero no me saques a mí en los videos, mejor no Me extrañó los videos. me a los demás medios a mí. A mí no me saques. Ahí está Liz. Liz, no te veo. Cuando llegas a los 28. ¿Han visto el cuerpo de una ballena? Pues ni más. ¿Qué año soy? Ah, pero ve, pues, para arriba. Pero a falta de playa está aquí, ¿verdad, Belén? Dile que te lleven a la playa. Vamos a la playa. Sigue jugando. Queda con Venus. Juega con Venus ya, porque ya se Está... Ya están los jueguitos, pero están clausurados. No se puede jugar allá. Por allá está un parque skate o de bicis. Aquí es un parque skate. A ver.
Está un parquecito skate, y otro para bicis. Ahí está. Y por acá sigue Pierre con la salchicha. ¿Estás viendo, hijo? ¿Estás viendo los árboles? Que hay mucho arbolito, muy boscoso, muy bonito, pero ahorita los jueguitos están cerrados. Ya se está haciendo más tarde. ¿Te gustó venir a ver a tu mamá, Vargas? Sí, me siento muy tranquilo. Pues más le vale. Ahora ya es más tardecito, ya venimos de el parquecito, pero ahora estamos en el ranchito. Aquí estoy en el cuarto del ranchito. La antigua casa de Pierre. El antiguo casita donde vivíamos nosotros, como en otro blog ya les habíamos explicado. Y pues estamos aquí, venimos un ratito al ranchito a pasarla. Y a Carlito ya se durmió, se cansó de andar jugando, ¿verdad? Ya. Estuvo muy entretenido con su prima y pues venimos un ratito aquí al rancho a dar la vuelta y a hacer una fogatita por acá y a pasarla un rato en el ranchito de visita. Este lugar nos trae muchos recuerdos, ¿verdad? Primero mato un alacrán, permítanme. Ay, no. No. Esto es lo que sale en muchos ranchos, deben que tener mucho cuidado porque siempre les va a salir bebé, pero recuerden, donde hay un alacrán bebé, siempre va a estar un alacrán. Donde hay un alacrán bebé va a estar la mamá alacrán. Buena metáfora. Ya le picó. Así que por ahí ha de andar la mamá. Y pues aquí estamos en el ranchito. Ahorita voy a enseñar un poquito. Ya locos. Creo que los que ya han visto mi blog pues ya saben cómo es aquí. Más o menos. Ya no en el ranchito. Que eso está la parte bonita. Que anda mi Giancarlito durmiendo. Ya se durmió un ratito. Está bien grandote, miren, ahí anda Venus. Muéstranos el rancho, Venus. Vamos, abuelita. Aquí se va a quedar el gordo durmiendo un tantito. Ay, me quité mi suéter y hace frío. Aquí es afuera del ranchito. Aquí está la casita de noche. Siempre nos tomamos facilidad. Vamos a la fogata, que está aquí. La señora de la fogata. Salud. ¡Salud! Yo ya me serví. Ya se sirvió. Aquí estamos con mi cuñada. Ya venimos a visitarte otra vez. Hola. Aquí vamos a dar platanitos. ¿Y qué? Y carne que no hay. Claro. Es una asada. Es una asada. Sin asada. Ahí está la plataniza. Aquí está sacando la plataniza. Pierre Barragán. Aquí está el romero que yo... El arbolito del romero que yo agarraba cuando mi bebé estaba chiquito para bañar. ¿Te acuerdas, Bar? Y aquí hay unas plantitas bien bonitas que tu mamá tiene. Estamos pasando aquí la noche. Ya corté mi romerito para esa acción, ¿no? Este es para... Lo uso para bañar a bebé. Muy rica para muchas propiedades. ¿Platanitos qué? Ajá, asados. Asados. Aquí falta echarle una lechera. ¿Mermelada o chochitos de dulce? If you found the one, you should never give her up.
I think it's the way life changes when in love. Yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one. Yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts. Yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let